Fakamālō atu ki he kau hiva, vahefonua, ʻoku laveʻi pē mou ongosia. Ka ko hoʻomou ʻofa. Pekia ʻoku kei toka. Mo e anga ʻo e feohi e hala fononga. ʻOku kei maʻu taimi, kei maʻu ivi. Tau kau fakataha pē he fakafeʻao. ʻO ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō atu kimoutolu. Ko eni kuo ʻosi e nima. ʻOku ou tui ʻe tuʻu la hoko pē taimi, ʻe ono, fai ʻetau fakafāmili. Faifekau ʻIsileli Tongatua. ʻEtau malanga ʻi pē he fitu. Ko ia ʻoku ʻoatu e mālō atu. Kau hiva. Fanongo pē ki hoʻomou kātaki. ʻE ʻofa pē kiate kimoutolu. Mou ʻofa fai mai ki he uitou, ki he fānau, pehē ki he fahu. ʻOfa pē ke kei fai tāpuekina kimoutolu, ʻEiki. ʻE anga eni ʻetau fononga. ʻIkai ke hale ai ai maʻu e feʻunga. Fai atu ʻa e fakamālō fakafofonga siʻi fāmili. Mālō hoʻomou kātaki. Mālō hoʻomou ʻofa. Tau kei kau taha. Neongo e faingataʻa ʻi ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he pongipongi ni, ʻoku mou kei kātaki pē. ʻOku ou tui pē ʻe mou maʻu pē ʻa e nonga mo e fiemālie. Koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa. ʻOku fai ki he faifekau. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Mo e fakamālō pē. ʻOku fai atu ke houngaʻia. Ko hoʻomou ʻofa fai mai. Mau tangutu eni ka mau ongoʻi pē. Mālō e kei maʻu ivi. ʻIkai ke hale ai e feʻunga, ʻi he fakafofonga atu ʻa e fāmili, ʻa e ʻofa kuo aʻu mai ki he pongipongi ko eni, ʻofa lahi atu kimoutolu, ʻofa pē ke maʻu e ivi lahi mei he ʻEiki, ke fai atu ʻaki ʻetau fononga he ʻaho ko eni. ʻOfa atu. Mālō. ono. ʻIkai ke tau toe, ko e toe hongofulu ko ʻene tāpuni e pukapuka ko e toe kuata. ʻUhi ka tau tulituli ki he taimi, ko e moʻua mo e holo ia he hiva, ko e hoko e hiva ki heʻene kāmate ko ʻetau fakahāʻele, ʻuhinga ia ʻetau ʻunu mai ki he pongipongia. Kole atu pē ki he fānau, pea mo e pahu, kitautolu ko eni ʻe feʻiloaki, ʻau fai pē ki he taimi, ʻuhi ko ʻetau taimi mahuʻinga ʻaupito. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e kāinga. Tapu ki he fahu kae ʻumaʻā e fāmili. Tapu ki he faifekau pule kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu ki he pekia, Faifekau Kiola Fangalahi, ne fakatahataha kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. Pea u fakafuli muʻa ke fai ʻetau maʻunga kelesi fakaʻosi ʻi muʻa pea toki fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faifekau ni, ʻa e siasi fakataha pea mo e fāmili. 386 ʻo e himi ke tau hiva. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi te tau mālōlō ai. taki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Veesi 1, ʻoua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Folofola, lau mai tautolu mo e pongipongi ni. ʻOku pehē ia ʻi he lēsoni kuo feangai he ʻaho ni. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, hono tohi ʻe he ʻEvangelio ʻa Sione. 7 ʻo e vahe, kamata lau mei hono 37 ʻo e veesi ki hono 39. Sione vahe 7, veesi 37 ki he 39. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi. Pea ko eni, ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e kātoanga, ko hono ʻaho lahi, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuʻu, ʻo ne kalanga ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku fieinua, ke ne haʻu kiate au ʻo inu. ʻIlonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate au, pea hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻe tafe atu mei hono manava ha ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui. Ka naʻe kau ʻene lea ko ia ki he Laumālie, ʻa ia ka maʻu ʻe kinautolu naʻe tui pīkitai kiate ia, he kuo teʻeki ai ʻa e Laumālie, koeʻuhi kuo teʻeki fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū. ʻĒmeni. 388 e himi, ʻoku meʻa pē ke tau toe hiva. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua, mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻasini ʻo e vai ola, vai melia ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. ʻOsi, ko e mala kuo ngata, tupu pē monūʻia. Holo ai loʻimata, ngalo ai ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Punou kitautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko Māfimafi ē ʻoku kei fonu ai ʻa e ʻunivēsi mo langi na ʻi he toʻukupu fakatupumeʻa ʻa e ʻAfiona. Māfimafi pē ko ia ʻoku mau fakatahataha ai he pongipongi foʻou ko eni. ʻIo, ko Māfimafi eni ʻoku hoko ai ʻa e pekia ʻa hoʻo faifekau he ʻaho ni. Pea ko e Māfimafi pē ko ia ʻoku ne fakatahatahaʻi ai kimautolu ʻi he maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ko eni. Fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. Moʻoni pē fatu Saame, hiva tuʻu pē homau loto mo homau laumālie ʻi he ʻofa ʻa langi ʻoku mau tofanga ai he hala fononga. Mau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻa e ʻAfiona ʻi he pongipongi ko eni, ko hoʻo sevāniti ka ko e faifekau. Naʻa ne hangē ha matavai, naʻa ne toʻo vai pea mei he matavai moʻoni ko Sīsū Kalaisi, ke inu ai ʻa hono hoa ʻofaʻanga. ʻIo, naʻa ne toʻo vai ke inu ai ʻa ʻene fānau. ʻIo, naʻa ne toʻo vai ko e faifekau ke inu ai ʻene fanga sipi, he ko e tauhi sipi ia. Ko e ʻaho ni, ʻoku fongi kimautolu Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, ʻa e fakaafe, tā ko e matavai moʻoni ia ʻoku fai mai ʻene fakaafe ki māmani kātoa. ʻOku ʻikai ki he Siu pē pe ko e Senitaile, ʻoku ʻikai ki he Sātusi pe ko e Fālesi, ʻoku ʻikai ko e Tonga pe ko e Muli, ha sola mo ha vūlangi pe ko ha taha pē ʻoku ʻatā ki ai ʻa e fakaafe ko eni, ka ai ha taha ʻoku fieinua ke ne haʻu kiate au ʻo inu. Ko e meʻa tēpū, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne tui kiate au, pea te ne ʻilo ko e matavai moʻui au. Fakafetaʻi. Ko e ʻilo ʻe he faifekau ni ʻa e matavai moʻui ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne tali ia ʻene tauhi ki hono fāmili kae ʻumaʻā e Siasi Tapu ʻa e ʻAfiona. Ko e matavai ko ia ʻoku kei mapunopuna ʻi he kolosi. Hiki mai hono ongo nima Kei tafe ʻa e matavai ko ia. ʻOku kei taʻataʻalo mai ʻa kimoutolu ʻoku fieinua. Mou ʻomi ʻo inu taʻe ha totongi. Mou ʻomi ʻo ʻikai mahuʻinga ko e hā e tūkunga ʻoku ke ʻi ai. Pe ʻoku ke tuʻumālie, pe ko e masiva. Houʻeiki, pe ko e tuʻi. Faifekau, pe taʻe faifekau. Ko e fakaafeʻi mou afe mai. Mou afe mai pē ʻi he loto tui. ʻO mou inu ʻa e matavai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Ko e ʻinasi ia he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi naʻa ne ʻosi fakahinohino mai pē. Ko au pē ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻIkai ha taha ʻe fou ki he Tamai, kuo pau ke fou ʻiate au. Pea ko ia ai, pea u fakafuli kau maʻa e fāmili. Matavai ē, ʻosi fakahinohino mai ʻe he tamaioʻeiki ni. Uitou kau maʻa e fānau. Ko au naʻa ku toʻu vai pea mei he matavai. Mou hanga hake ʻaki e matavai ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ia te tau ikuna ʻa e puleʻanga ʻoku ne teuteu maʻa kimautolu. Fakamālō atu he koloa folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne fakalotolahiʻi ai kimautolu. Tā ʻoku ʻi ai pē homau faingamālie ki he puleʻanga ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu. Ka kia kinautolu pē, ʻilonga kinautolu ʻoku tui. Fakafetaʻi. Ke monūʻia koe, kuo ke ʻinasi he puleʻanga ko ia. ʻOtua, mau fakamālō atu ʻo tamaioʻeiki loto tō. Naʻa ne hoko ko e tuongaʻane angamalū ki hono fanga tuofāfine. Naʻa ne anga fakatōkilalo ki hono uaifi ʻofaʻanga. Ko e tamai malimali ki heʻene kiʻi fānau. Mālō e maʻu tangata ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai e loto fale ʻo fakafuli. Monūʻia ai ʻa e fāmili pea monūʻia ai e siasi. Ko e loto ʻe taʻefiefia. Ko e mau lotu pē ia ʻApā Tamai ē. Pongipongi fakaʻosi eni ʻa e kiʻi maʻunga kelesi. Kae fai hono fakahekeheka atu ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Ko e mau lotu pē ia. Momoi atu hono Laumālie ke puke nima. Sīsū Kalaisi. Takitaki mālie ki he vai fakanonga. ʻIo. Ke lau mukamuka. Ke ne ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. Ngaahi founga mai ʻa e ʻAfiona. ʻOmi ʻa e nonga mo e fiemālie ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Neongo ko e matavai ē naʻe fai ai, makatuʻunga ai ʻenau falala. Kae fakahinohino he ʻaho ni, ko e matavai ko ia, naʻe hangē ko e matavai ʻe ʻosi pea ʻauha pē ia he māmani ko eni. Tā ko e matavai ʻoku moʻui, tā ko e matavai ʻoku kei tuʻu mo e lau. ʻIo, e matavai ʻoku kei makatuʻu. Hoko ia ko e makafākinaʻanga ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻOsi fakahinohino pea kuo ʻave ʻe he faifekau ni ki ai ʻa e uitou pea mo e fānau, kae ʻumaʻā e siasi. Ke tau ʻilo, ke tau toʻu ai mei he matavai ʻoku mapunopuna, ka ko e matavai moʻui ko Sīsū Kalaisi. Mau fakatauange pē ia, ʻApā Tamai. Muimui atu ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Kae ʻomi pē muʻa ʻa e fiemālie ki he uaifi, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Kae ʻumaʻā pea u fakafuli pea mo e fāmili mo e kāinga, kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa. Fakatauange ʻe hoko ʻa e ʻAfiona ko ʻemau Tamai. Ke kei langilangiʻia kotoa taha pē ʻa hoʻo ʻAfio. he ngāue ʻoku mau feia, ʻe ʻa mautolu pē hono fakamālōʻia. Mau lotu kotoa ʻo kole ngaahi mālohi ni ʻofa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻiate kimautolu, mai ke taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu pē, tuku pē ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu ai he tala fakatapu kotoa pē, fakaʻaufaki ʻa e maʻuʻanga kelesi, talu ʻetau fononga mai mei he ʻaho ʻaneafi, aʻu mai eni ki he pongipongi, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke ʻomi e faingamālie ko eni, fai ai e failotu fāmili, fakahoko pē ia ʻe he faifekau, Faifekau ʻIsileli Tongatua, ʻoku ʻoatu ai e fakamālō atu. Faifekau, tōkaki kuo fai mai mei he fāmili, mau inu pē muʻa e matavai ʻo e fiemālie, tafe mei he kolosi. ʻA hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau maʻu ai pē nonga, e fiemālie, ʻi he ʻalunga ʻo e pongipongi ko eni, fakamālō atu ki he kau faifekau, kau pule, pehē foki, ʻamanaki eni ke fai e malanga tuku ʻo e pongipongi ko eni, kole fakamolemole atu pē, ʻapiʻapi ʻetau taimi, ka hili pē muʻa eni, kuo tuku atu ki he kau faifekau, ʻa e polokalama kuo tuku mai ʻe he faifekau sea, ke mou fai ai e ngaahi fatongia, hono fakaleleiʻi ʻetau ngāue, ko e ʻuhinga he pulihi ʻetau meʻa fakaʻeiki, ke fatuʻa ki he tuʻunga, ʻa ko ia kuo tuku atu kiate kimoutolu, ʻa e faingamālie ko eni, vahaʻa taimi ko eni, ka toki hoko atu ʻetau malanga. Ka ʻi ai ha fakaleleiʻi ʻetau ngāue, he vahaʻa taimi ko eni, ʻe fakahoko atu pē ia, Ka ko e polokalama ʻe kole atu pē ka hili pē muʻa e malanga, ko ʻeku lea fakaʻosi atu pē, fakahohaʻa ko eni, ko ʻetau meʻa fakaʻeiki, fakaʻele pē ia ki Camden Valley Way, ʻoku tuʻu pē ai e malaʻe ko eni ʻi Leppington, kole fakamolemole atu, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke ne meaʻi ʻa e malaʻe, ʻe fakaongo mai ke ʻoatu e tuʻasila. Ko e hili pē hono malangaʻi he faifekau sea, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakaongo atu ha lea, te tau fakaʻele leva, toki fakakakato e fatongia kotoa ʻi malaʻe. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. Tataki kau faifekau, ʻa ia ko ʻeku puke kau fata, tama kehe, kau fakamaau, puke kau fata, nofo maʻu pē nautolu ʻenau lakanga. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻiloa ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻo e fuʻu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki he ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau malanga fakafetaʻi fakamanatu ʻo Faifekau Keola Fangalahi, ko hono 581 ʻo e himi. 581, ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ʻi ao. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ʻi ao. Tuʻu ʻoku lau ki he nofo ko ia, taʻe ha mamahi mo taʻe ha pekia. Ka ko e mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Tuʻu ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. atu ai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Ke tau lotu. Sihova Sāpaoti ē, ko e Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi he tau kakapa fau. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetuʻukuʻa. ʻO atu ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi fakakoloa. ʻIkai puli pe unga ʻi he tangata. Kuo pau ke fou ki he kelekele. Kae moʻoni e pēteliake mo e kau holomuʻa. Heʻikai ke mau maʻu ʻOtua ha nonga. Kae ʻoua leva kuo mau foki ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻikai puli pe unga ha meʻa. He ko e koto Tongaimaʻananga ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Ko hoʻo ʻofa ko ia naʻa ke hoko ai kakano he kolosi. Kae ngata ai ʻemau fakafalala ki he failaulau ʻaki ha tōtōʻa monumanu. Pea ke folofola he funga kolosi kuo ʻosi. Naʻe ʻikai tuku ai hoʻo misiona naʻe fokotuʻu, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa kotoa naʻa ke tala mo leaʻaki, naʻe pau ke hoko ʻo hangē ko hoʻo malanga. Hili ʻa e pekia pea ke toetuʻu. Pea ke hāʻele hake ki he langi. Naʻa ke palōmesi te ke tuku mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ko ho fetongi. Ke ne hanga ʻo fai homau taukapoʻi ʻi he taimi faingataʻa. Ko e ʻofa ko ia ʻOtua, ʻoku mau pātapata ai lātuʻu ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau fakamoʻoni. Ko koe eni kuo ke fai tuʻutuʻuni ʻo hoko ai hoʻo pule māʻoniʻoni ʻi he loto fale ʻo Vehikite. ʻA e motu naʻe kaila ko homau ʻOtua ʻAtua. Fakafetaʻi naʻe tali he ʻuluaki fā ʻa e lotu lelei. Pea ne fakakaukau ke muʻa mai ki he ʻuluaki kolo tauna ko Motuʻahala. ʻOmi e pōpoaki, tālanga Vehikite mo e kāinga ke nau tali e lotu faka-Kalisitiane. He ʻoku kei veʻe tuai ʻa Fakatulolo. Kei veʻe tuai ʻa e ʻOtu Motulalo. Mau fakafetaʻi ʻOtua. Naʻe tali ʻe he kāinga ni. Pea ko e ʻapi mo e fanga ko Fangalahi. ʻOku nau kei pōlepole ʻi he tala ʻo Motuʻahala. Hake ai ʻa Misa Hutchinson mo e fefine papālangi, pea nau kaila tukua. ʻEtau lotu ki he ʻOtua ʻa e fuʻu tukuhalila. Tau lotu ʻa he lotu ʻoku ʻomi mo e ongo tea. Talu ʻa e ongo tea ʻa e motu. Ka mau fakafetaʻi. Kuo tuku atu e nofo lau ʻa e tala kei kapa mo e ʻotu mala. Ka nau lau ʻitāniti. Mau fiefia mo fakafetaʻi ʻOtua. Naʻa ke tuku fakataha ke mau kau fakataha. Pea mo e hake ʻa e muʻaki lotu na. ʻO ʻilo ai ʻe Tonga. Ka ko e fonua ke tuku hake pea hapai hake ki he ʻAfiona. Pea nau liliu ʻa e lea naʻe tohi. Pea tali ʻa e koloa, maama e fonua. Mau fakafetaʻi ʻEiki. Tangata ʻoku ke ui homau lotolotonga. Naʻa mau nofo ʻo fakamoʻoni ki heʻene tōʻonga. Ngaahi fakatahaʻanga. ʻIkai hohaʻa ke lea ʻi he fakatahaʻanga. Malimali pē, tufa pē ʻene koloa, malimali pē. Talangofua pē mo fakaongo ki taumuʻa. Ko e ʻaho ni, ʻOtua mau fakafetaʻi. Kuo ne hoko ko e taʻokete. Fuatapu e kau faifekau. Naʻa ke taki e ʻapi ni. Taki e siasi ni. Fokotuʻu ha kolisi ke akoʻi e Tohi Tapu. Pea mau maʻu ai e maama ko eni. Tā ko ē kuo lele muʻa e tangata. Mai ʻene ikuna he ʻaho ko eni. Mau nofo fakamoʻoni ko e ʻEiki pē. Ke ʻomi e fuʻu langilangi ʻo e ʻAfiona. ʻO fakateungaʻaki, mamata ki ai ʻa e fāmili. ʻO fakamoʻoni ʻi he misiteli ʻa hoʻo ui ʻi he fāmili. Ke ui ʻa Tīmote. Ke ui ʻa Losena. Ke ui ʻa ʻAne. Ko hai ʻoku muimui atu ʻia ʻAne? Ko Faifekau Keola Fakalahi. Moʻoni ʻOtua. Haʻu fakalea e palōfita. Fakaʻānaua ki ʻIsileli. Ke nau hoko ko e maama. Ngaahi ʻotu motu ʻi Tonga. Hoko maama ena. Naʻe ʻikai mahuʻinga ʻOtua ki ʻIsileli. Ka ke fai pē ʻa hoʻo fafale mo hoʻo ʻofa he ko e ʻOtua ʻofa ʻAfiona. ʻO ke aʻu ʻo ke puʻaki ange ʻoku hangē ʻeku ʻofa. Ha faʻē, heʻikai lava mangalo ʻene tama. ʻOku pehē ʻOtua ʻemau fakafetaʻi he ʻaho ko ē. ʻOtua, ʻoku ke ʻave ʻe taha. Ka mau fakafetaʻi. Ko e mokopuna ē. ʻO lauaki. Anga hiki. Mo siʻi fānau mo e makapuna. Misiteli ʻa e ʻAfiona. Heke mai ke mau maʻu e moʻui fuoloa. Ka mau fakamoʻoni. Heʻikai masiva pe tuēnoa e faʻē ko eni. ʻI he foaki koloa ʻa e ʻAfiona. Kuo fai tāpuekina. Sēmisi Muhu. Kae ʻumaʻā siʻi fānau. ʻI he langolango ʻoku fai. Tāpuaki. Tāupa mo e fānau mo e makapuna mo Tuʻapuaka mo Lauaki. Fakamonūʻia. Ke fai ai e fai fatongia ʻEiki. Fakamonūʻia. Fai mai e fai fatongia ʻa e ʻulumotuʻa. ʻIo. Ka kei tuhu pē ʻOtua ki he mahuʻinga ʻo e ʻaneafi. ʻIo. ʻI ai ʻa e lolotonga. ʻE mau hanga mo ia ki he kauna. ʻOtua Māfimafi mau hanga. ʻIo. Toe ui. Hakeola Fakalahi mo Tīmote. ʻIo. ʻI he tangata mo e fefine he fuʻu fānau ni. ʻIo. Ke nau tuʻu hake. ʻO hoko atu. Moʻoni ʻaupito. Ko e ava ē kuo hoko. Ko hai te ne tongi. ʻOtua mau hanga atu. ʻIo. ʻIo naʻa ke tataki. ʻA siʻi fāmili ni. Moʻoni ʻaupito. Fakaʻolunga ki Vaiola. ʻO hangē ko e ikuna. ʻIo. Fai e faifekau ni. ʻOlunga ki heʻene ngāue. Moʻoni ʻaupito. ʻOtua, ko e koto fakafetaʻi. ʻO hanga teʻeki, ko e ʻaho ē. Moʻoni ʻaupito. Hono koloa folofola. ʻIo. Lea e fonua te nau tāufehuʻi. ʻIo. Naʻe fakahekeheka ʻa e meʻa fakaʻeiki. ʻIo. ʻOku ʻikai ko e faʻitoka. ʻIo. Koloa ʻoku hifo ʻaki heni ʻOtua. ʻIo. Ke ke fufua e fanonga. Moʻoni ʻaupito. He ongo fāmili. Pea mo e siasi mo kinautolu kotoa pē kaungā Kalisitiane. ʻIo. Mau fakamoʻoni. ʻIo. Kuo ke ikuna e pekia. Moʻoni ʻaupito, ko e ʻaupito. Hā te mau toe vaipalo ai. ʻIo. Pea ke muʻomuʻa ʻEiki ʻo taki ʻa e fononga. Fakafetaʻi. ʻI he hala toafa ko eni. Fakafetaʻi. ʻO ke tofa ha hala tokamālie. ʻIo. Hala ʻoku feʻunga mo mau vaivai. ʻIo. ʻI he lolotonga mo e kahaʻu. Moʻoni. Mo ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. ʻIo. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fanongo ki he Saame hono 90, ngaahi Saame. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi hoʻo tukutāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. Mau fakaʻosi ʻemau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikivikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pe ko hai, pe ko e lahi ʻo ho tukutāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimoutolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻa ia 1 Kolinitō vahe 15. 1 Kolinitō vahe 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo kia Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka ke ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ke ne haʻu, koeʻuhi ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa kuo ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sino meʻa taʻehoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pe ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻOku taha ʻa e kakano ʻa e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e tupu fakalangi na, pea maʻu ʻe ia ʻa e faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ʻo hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē. ʻI he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. piokalafi ʻo faifekau ki ʻOlofangalahī. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono Laumālie Māʻoniʻoni, heʻene kei fakaʻinasi ʻaki e koloa ʻo e ʻaho, ka ko e moʻui. Neongo ʻene hoa kehe mo e ʻaho fakafetaʻi homau kiʻi fāmili mo e siasi. Tapu atu Tēvita Fotofili mo houʻeiki. Tapu atu Haʻa Tauhi Fonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, faifekau pule mo haʻa taulaʻeiki. Tapu atu ki he ngaahi fofongaʻi fāmili ʻo e Siasi ʻOfaʻanga siʻemau Tamai. Tapu foki heni ki he fahu mo e ʻulumotuʻa, pehē ki he toenga ʻo e fāmili, kāinga, maheni hono kotoa, mo e ngaahi ʻofaʻanga siʻi tamai tōnunga ko eni. Tapu atu siʻemau tamai tōnunga he ʻofa, Faifekau Keola Fangalahi. Kuo ke fakamāʻopoʻopo e māhina fāmili mo e siasi ki hotau kiʻi tuʻunga fale masiva, koeʻuhi ko e kei māfimafi ʻa e afe ʻa Sihova, ko ʻene utu ʻene polopolo ʻi heʻene ngoue mamana. Tuku muʻa ke ʻaofaki hē ʻa e fakatapu, pea tala mo kāpui muʻa mo kita, kaunanga taʻeʻiloa ni, ke talanoa atu he moʻui ʻa siʻemau tamai, ka ko e sevāniti fieʻaonga maʻa e sino hā mai ʻo Kalaisi ko hono siasi. Tupuʻanga, ko Kiola Fangalahi, ko ʻene tamai ko Lupeni Leaekehe Tuihakavalu Fangalahi ʻo ʻŌtea Vavaʻu, kuo ne pekia. Pea mo ʻene faʻē ko Anefinau Lutui Fangalahi ʻo Teʻekiu Tongatapu, kuo ne pekia. Ka ko e taha ʻo e kau mateaki ʻo Kalaisi he langa ʻo e siasi mo e fāmili he fonua ni. Naʻe fanauʻi ʻe he ongo mātuʻa mateaki līʻoa maʻa Kalaisi ni ʻa e fānau ʻe toko 13. Ko e fika ʻuluaki ko Sesika Fusiʻapi, ʻoku ne kei laumālie lelei pē mei hotau fonua ʻofaʻanga ko Tonga. Haʻutaki mai pē hono ʻofa ki he fofonga ʻo e tamai ko eni. Ko e fika ua ko Losena Fangalahi, naʻa ne pekia ʻoku ne kei valevale. Ko hono tolu ko Nola Heikōni Vaka, ʻoku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga he ʻaho ni. Fika fā ko Losena Tuʻipulotu, kuo ne pekia, ka ko e kaunanga mateaki līʻoa he tauhi ʻene tui mo ʻene ʻofa ki hono ʻOtua Fakamoʻui. Ko e fika nima ko Faifekau Tīmote Fangalahi, kuo ne pekia. Kuo muʻaki ia ʻi he sevāniti ʻinasi moʻui ʻa e fāmili, maʻa e ui ʻa e siasi ki hono fanongonongo e kosipeli fakamoʻui. Ko e fika ono ko Sēmisi Muhu Fangalahi, ʻoku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu he ʻaho ni. Ko e fika fitu ko Seniola ʻOseni Hoʻokelesi Fangalahi, kuo ne pekia. Pea ko e fika valu ko Uikilifi Fangalahi, ʻoku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. Fika hiva ko Faifekau Keola Fangalahi, ʻa ia kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni, ʻo tatau ki he fāmili mo e siasi. Fika 10 ko ʻOfakimanuka Tuiaki, ʻoku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. Fika 11 ko Kalisolaite ʻUlimā Fangalahi, ʻoku ne kei moʻui lelei pē, Pea ʻoku aʻutaki mai pē ʻene ʻofa mei Tonga ki he fofonga ʻo e tamai ko eni, mo kimoutolu hono kotoa pē. Fika 12, ko Luʻisa Fangalahi, kuo ne pekia. Pea ko e siʻisiʻi taha, fika 13, ko Sēmisi Tekinikale Fangalahi. ʻOku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne ʻiate kitautolu he ʻaho ni. Ko Kiola Fangalahi, naʻe fanauʻi ia ʻi Kolomotuʻa, Nukuʻalofa, Tongatapu, ʻi he ʻaho 8 ʻo Siulai, 1965. Naʻa ne tupu hake ʻi Kolomotuʻa, ko ha kiʻi tamasiʻi moʻui natula fiefia. Pea naʻe ʻikai fiemālie, kae ʻoleva ke ʻinasi he fiefia ʻoku ne holi ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa ne kei ʻiloʻi heʻene moʻui ʻa e mahuʻinga ʻo e fāmili mo hono koloa, pea naʻa ne maʻu faingamālie ai ke foki ki Vavaʻu. Ko e fie ʻilo ki he tupuʻanga ʻo e fāmili. Naʻa ne maʻu faingamālie ke fakafeʻunga e teu tangata ʻa e faifekau ko Viliami Fā ʻo Falevai, ʻi hono tanumaki e moʻui naʻe ʻosi tāsilisili pē mei he kali fanafana ʻa faʻē mei ʻapi. Naʻa ne hū ki he Lautohi Puleʻanga pē ʻa Longolongo, pea ne aʻu ai ki he ako māʻolunga ʻo Tupou, pea lolotonga ʻene ʻi ai, naʻa ne foki ki he tupuʻanga ki ʻŌtea. Naʻa ne maʻu faingamālie ai pē ke hū ki he Kolisi Mailefihi. Naʻa ne toe foki mai leva ʻo hū ʻi he Kolisi ko Tupou, naʻe ʻi ai hono ngaahi taʻokete. Naʻe fononga ai pē moʻui ʻa Kiola Fangalahi, pea mo e moʻui naʻe ʻikai fiemālie, kae ʻoleva kuo ne maʻu ʻa e fiefia. Hangē ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ʻikai pehē kuo maʻu ni ʻa e taau, ka ʻoku ou tulituli ke maʻu hono moʻoni. Ko e taha hono ngaahi moʻoni, ko ia, ko e fiefia ʻo ʻikai ko e fiefia ʻoku ʻauha, ka ko e fiefia hono kumi ke fakahoko e finangalo ʻo Sihova, ʻo hangē ko e taha heʻene veesi manako. He fakalotolahi ʻa Paula ki he kāingalotu ʻi Kolinitō, ʻia 1 Kolinitō vahe 2 veesi 12. Ko ʻene lea fakaʻosi ki he angaʻuli mo e fānau, ke mau fiemālie, kae tukuange ā ia ke foki ki he ʻapi ʻetau Tamai. Naʻa ne lea mai ke mau moʻui fiefia, ke mau nofo feʻofoʻofani. He ʻoku lelei ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko e tamai naʻe moʻui ʻaki ʻa e lotu, siasi, mo e fāmili. Tamai angalelei, anga faingofua. Ka ko e tamai naʻe ʻikai ke lea ha meʻa, ko ʻene lea pē heʻene ngāue, naʻe fai fakalongolongo pē. Ko e tamai naʻe moʻui fiefia, tamai mata malimali, tamai ʻofa, tamai naʻe lata ʻi homau ʻapi masiva. Naʻe maʻu faingamālie ʻa Keola ke hiki mai ki he fonua ni, pea ne maʻu hoa ai ki he angaʻuli tapatoutai ʻo Masilamea Neiafu Vavaʻu. Pea na maʻu ai ha fānau ʻe toko ono, ko e taha fefine mo e nima tangata. Ko e lahi, ko Losena Moʻui Kelesi Megan Holly Fangalahi, ua ko Sēmisi Tekinikale Junior Fangalahi, tolu ko Tīmote Palōmesi Kiʻitāniti, fā ko ʻUhila Peafā Fangalahi, nima ko Keola ʻOseni Hoʻokelesi Junior Fangalahi, pea ko e siʻisiʻi taha ko Maama Monūheʻofa Fangalahi. Pea mo ha mokopuna ʻe toko ua, ko Jason Lē Nāvi Fangalahi, pea mo Heavani Angahiki Fangalahi. Lolotonga ʻena nofo fāmili, ne ui ai ia ʻe he siasi ke hoko ko e taha ʻo e kau sevāniti faifekau, ke tuʻuaki mo talaki ʻene ongoongolelei. Ne tali ui ai ʻa Keola ke talangofua ki he fekau lahi, ke talaki mo ngaohi kakai maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau fakafetaʻi ia, he neongo kuo tatau mai, ka naʻa ne fakahinohino mai kiate kimautolu ki he hala lelei, hake mo fungani, ʻikai pē ha toe moʻuiʻanga ka ko Sīsū pē. Ko e pekia eni ʻa Keola ʻi hono taʻu 55 mo e māhina ʻe 10, ʻa ia ʻoku kei lolotonga ʻi he tauhi ngoue pē mo e ngāueʻanga ʻa e ʻOtua Māfimafi. Faifekau Keola Fangalahi, folau ā, he kuo ikuna e tau lelei, pea kuo ke tuku mai pē homau fekau ke mau muimui ai, ko e tauhi ʻa e moʻui ʻapasia mo e manavahē ʻOtua. Ko ia homau falalaʻanga, te ne tongi tuʻunga maʻamautolu ki heʻemau faʻē, kae ʻumaʻā kimautolu fānau. Toka ā ʻi he nonga mo e ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tuʻa ʻofa atu, leveleva e malanga, kau tatau atu. 574 ʻo e himi, meʻa ke tau hiva. 574. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina na, he ʻalofi ʻo e langi, ofi he ʻafioʻanga, siʻi tākanga ʻena ia, mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia, he fekuki mo e fili. Ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. Tā ʻa e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ange he sinou, taau mo e nofo langi. ʻOi ʻenau monūʻia, ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua. He ʻapiako ni. ʻAfio ko e maama. ʻO ne fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e hala. ʻAfio ko e koloa ʻo e fakatauʻatāina, ke ne vete ange ʻa e ngaahi fakapona ʻo e haʻisia ʻi he loto ʻapitanga ni. Tapu mo e fānau houʻeiki. Fatongia ʻo e Vahefonua Foʻou, mo e mātuʻa tauhi ʻo e fonua. Fakatapu ki he fahu ʻoku mei ai. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e kātoanga ko eni. Pea fakatapu ki he uitou, mo e fānau mo e fāmili. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻa e Vahefonua mo haʻa faifekau. ʻIsa, ʻoku ou fakatulou atu Faifekau Kiola Fangalahi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talaʻofaki ʻo e fonua mo e lotu. He puke faingamālie ko eni ke fai ai ha takiama ʻo e talamonū pea mo e loto koloaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua ki he loto fale ʻo e kau tui ʻoku tau ʻi ai he pongipongi ni ʻo fakahekeheka hotau taʻokete ko eni ʻo Faifekau Kiola Fangalahi. Koloa folofola malanga ʻo e pongipongi ni, hā ia he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻAisea vahe 49, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi veesi ko eni, 14, 15, 16. ʻOku pehē ʻa e koloa folofola ʻo e faifekau he pongipongi ni: Ka ʻoku pehē ʻe Saione, kuo liʻaki au ʻe Sihova, pea kuo ngalo au ʻia ʻAtonai. ʻE mangalo koā ʻi he finemotuʻa ʻene tamasiʻi kei huhū, ke ʻoua te ne fakaʻatuʻi ʻa e tama hono manava? Tala atu, ka ne mangalo ʻa e faʻahinga ko ia, ka ʻikai mangalo koe ʻiate au. Vakai, kuo u tā koe ʻi hoku ʻaofinima. Pea kuo u feʻao maʻu pē pea mo ho ngaahi ʻā. Ko e koloa folofola malanga ia ʻo e pongipongi ni, ʻo e faifekau ni, ko hono kaveinga, ko Faifekau Keola Fangalahi, ʻe ʻikai te ke ngalo ʻi he ʻOtua. Ko Faifekau Keola Fangalahi, ʻe ʻikai te ke ngalo ʻi he ʻOtua. Ka tau ka talanoa ki he faifekau ni, pea ʻosi hotau ivi, ʻoku kei toe naua pē ʻa e koloa ʻa e ʻOtua naʻa ne tuku ʻi hono vaʻe taimi ko eni he taʻu ʻe 55 mo e ngaahi māhina. Ka te tau lave pē he pongipongi ni ki he taha hono ngaahi huelo kuo ʻomi he ʻOtua ke tau pōtalanoa ai mo ʻānau ki he taʻokete ko eni ʻi he pongipongi ni. ʻI he ʻaho 6 ko ia ʻo Mē, naʻa ku maʻu ai ʻa e tala mei falemahaki ʻi he 1 hengihengi kuo hiki ʻa e faifekau ni. Pea u lele atu ki falemahaki, feʻiloaki mo e faifekau, pea mo e uitou, pea mo e niʻihi ʻo e fāmili naʻe ʻi ai. Pea ko ʻeku foki mai, naʻa ku fakavave mai ke u haʻu ki ʻapi ke toʻo hake e koloa folofola ʻa e fala kelekele ʻo e faifekau ni. Ke toʻo hake ʻa ʻene moʻui fakaʻaho ʻi he tohi ngāue ʻa e Siasi, ke u sio ki ai ko e hā hono fala kelekele kuo ne auau tatau hono feʻunu ke fofola, ke toka ai. Pea u toʻo hake ʻa e folofola, ʻa e tohi Fakafeangai ʻo sio hifo ki he folofola, ko ʻAisea vahe 49 ʻa e folofola ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e ongo fofonga ʻe ua he folofola ko eni, ko e maama mo e manatu. Ka naʻa ku fili e manatu ke fakahekeheka ʻaki ʻa e faifekau ni ʻi he pongipongi ni. Hoko ai ʻa e folofola ko eni, ko e kahoa tauleva ia ki he fahu, ʻulumotuʻa, ʻi he uitou mo e fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e Siasi. Ko e folofola ni, ko hono talangaʻi ʻa e fasitanunu ʻa e mānava mole ʻo e ʻamanaki mei he kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko e potu folofola ni, ko hono nofoʻanga, ko e fasitanunu ʻa hono talangaʻi ʻa e mānava mole ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he loto fale ʻo e mafai ʻo Pāpilone. Pea ko e taha eni ʻo e hiva ʻa e sevāniti ʻoku talanoa ki ai e folofola ʻo e pongipongi ni. Ko ʻenau fakakaukau, ko honau kaimelieʻanga, kuo ne liʻaki kinautolu, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku nau fetaulaki mo ia. Ka nau hanga leva ʻo lau e faingataʻa ko ia, kuo hanga he ʻOtua ʻo liʻaki kinautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau tō ai ki he faingataʻa. ʻE ʻi ai pē fakakaukau pehē ke toka e faifekau ni, kuo liʻaki he ʻOtua, kuo ne ʻinasi ai he faingataʻa ni. Ka naʻe nofo ia he kakai ʻIsileli, kuo liʻaki kinautolu he ʻOtua ko ia ʻoku nau ngāue pōpula ʻi Pāpilone, pea kuo ngalo kinautolu mei honau kaimelieʻanga. Pea kuo hanga kehe ʻa e ʻOtua meiate kinautolu. Kāinga, ka e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau fanongo ki ai he uho ʻo e koloa ʻo e pongipongi ni. Ka e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe mangalo koā ʻe he fefine toutama ʻa e tama naʻe ʻi hono manava? Tala atu, ka ne mangalo ʻa e faʻahinga ko ia, ka ʻikai mangalo koe ʻiate au. Vakai, kuo u tā koe ʻi hoku ʻaofinima, ʻoku feʻao maʻu pē mo au ho ngaahi ʻā. Ko ʻetau koloa folofola malanga ia ʻi he pongipongi ni ʻo e fakahekeheka ʻo e faifekau ni. Vahevahe ua ʻa e fakakaukau ke fononga ai e fakamāʻopoʻopo e taʻu ʻa e faifekau ni. ʻUluaki, ko e lau ʻa e kakai faingataʻaʻia kuo liʻaki kinautolu ʻe Sihova. Pea ko hono ua, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe ʻikai ngalo ʻene kakai fili. ʻE ʻikai ngalo ʻene kakai fili. Ko e lau ʻa e kakai faingataʻaʻia kuo liʻaki kinautolu ʻe Sihova. Ko e fakakaukau ia naʻe ulusino ʻi he kakai fili ʻIsileli. Ko ʻenau nofo pōpula ʻi Pāpilone, kuo liʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku fakakaukau pehē mo e kakai tokolahi ʻi he siasi. Ko ʻenau ʻinasi he ngaahi faingataʻa, kuo liʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe he kakai ʻoku nau moʻui faingataʻaʻia ʻo ʻekea ʻa e tuʻunga fakamaau ʻo e ʻOtua. Pea nau hanga ʻo ʻilo kuo hanga kehe honau kaimeliʻanga mei honau hala fononga. Pea ʻoku nau tui tatau leva mo e kakai ʻIsileli kuo liʻaki, pea kuo tau ngalo ʻia ʻAtonai. Pea ʻoku faingofua leva ʻa e faʻahinga kakai ko ia ke nau fai ʻa e ngaahi ʻulungaanga taʻetaau. He ʻoku hanga kehe ʻa e ʻOtua. Kae folofola ʻa e ʻOtua kia ʻIsikeli, vahe 8 veesi 12, Hakoʻi tangata, sio ange ā ki he kakai ʻIsileli. Sio ange ki honau anga. ʻEnau nofo fakapoʻuli honau ngaahi loki tamapua, mo e fakakaukau ʻoku ʻikai ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua kinautolu. Mo ʻenau fakakaukau kuo liʻaki kinautolu ʻe Sihova. Ki he uitou mo e fāmili, ki he siasi, ʻi he koloa ʻo e pongipongi ni, ʻoku hanga ʻe he faifekau ni ʻo ʻomi ʻa hono tokaʻanga ke fanguna kitautolu, ke ʻoua naʻa faifai pea tau ʻekea ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai, ʻi ha faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Pea tau fakakaukau kuo sītuʻa ʻa e ʻOtua, kuo liʻaki ʻe he ʻOtua kitautolu he hala fononga ni. He te tau afe ai pea mei he maama. He ngaahi tōʻonga hangē ko ia ʻoku talanoa he folofola ʻi he pongipongi ni. Naʻe ʻikai sio pehē ʻa Keola, Faifekau Keola Fangalahi. ʻO hangē ko ia kuo u lave ki ai, toka ko eni ʻa e faifekau ni. ʻOku ʻi ai hono kiʻi foha. Pea ʻoku ou fakamolemole pē, naʻe fanauʻi mai e kiʻi foha ko eni ʻoku ʻikai kakato, ʻoku ʻikai ke kakato. Ko ʻOseni, ʻoku ʻi heni pē ʻa ʻOseni. Fanauʻi mai e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku ʻikai kakato ʻene moʻui. Pea ʻoku ou ʻeke ange ki ai, ʻOseni, ko hai ho hingoa kakato? Pea tala mai ʻe ʻOseni hono hingoa kakato. Pea u talaange, naʻe fakahingoa koe ʻe hai? Pea tala mai naʻe fakahingoa au ʻe Teti. ʻIkai ke ʻilo ʻe ʻOseni naʻe ʻuhinga ʻeku ʻeke ange, ko e faʻahinga sio naʻe ʻi ai ʻa e faifekau ni he taimi naʻa ne fetaulaki ai mo e faingataʻa ko eni, he fanauʻi mai ʻa hono foha ʻoku konga pē ʻoku ʻikai ke kakato. ʻE ʻikai ke ne ʻekea ʻa e tuʻunga fakamaau ʻa e ʻOtua, ka ne vakai ʻa e tuʻunga meesi ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene angaʻofa ʻo ne fakahingoa ʻaki ko ʻOseni he kelesi. Moho meʻa ʻo e meesi ʻa e ʻOtua. Ka tau vakai ki he faifekau ni mo ʻene ngaahi koloa ʻoku ne tuku mai ki hotau hala fononga. Pea ʻoku nonga hotau loto ʻi he fakatoka kuo fai ʻe he faifekau ni ʻi hono hala fononga. Ko e lepa touaki mei ʻitāniti ki Ki he uitouva mo e fāmili, fahu, kau ngāue motuʻa, mo e kau tui. Hoko ʻa e vaʻihala e fonongaʻanga. Ke tau vakaia maʻu pē ʻa e meesi ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene tāpuaki, ʻo ʻikai ʻeke ʻa ʻene tautea, ʻo hangē ko ia ko e talanoa ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni. Ko e konga hono ua ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe ʻikai ngalo ʻene kakai fili. Lea ia ʻoku fai ki ai e folofola. Fakakaukau ia ʻa ʻIsileli kuo ngalo, kae folofola mai ʻa e ʻOtua ʻa ʻIsileli. ʻE ngalo ʻapē he fefine toutama? ʻA ia ko ē naʻa ne toki fanauʻi mai mei hono manava mo e konga ʻene moʻui, ʻa e tama kei huhu, hūfanga he fakatapu. ʻE ngalo ʻafē? ʻE ngalo ʻapē? Ke tuʻu ai hoʻomou fakakaukauʻi au, naʻa ku fili kimoutolu, ko e kakai kimoutolu, ko e ngoueʻanga kimoutolu. Ko e folofola ia ʻo e pongipongi ni. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai. Ka ngalo ia ʻi he manava ʻo e faʻē, ko au, he ʻikai te ke ngalo koe ʻiate au. He ʻikai te ke ngalo ʻiate au, ko e sevāniti koe. He naʻa ku ui koe ke ke hoko ko e sevāniti. Pea ko e pongipongi ni, Faifekau Kiola Fangalahi, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mālie hono talangaʻi ho ʻalunga, Kiola Fangalahi. Malangaʻi he faifekau, ʻEiki ko koe homau nofoʻanga. Tala ai he faifekau ko ia ko e tala faʻunga e kau tui. Ko e feʻunu, ko au au taau mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ke fai ai ʻa e malu mo e hūfanga. Aʻu mai ki ʻanepō, toe kalanga e kau faifekau ʻanepō. He ʻikai hokosi noa pē ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Ko e fakaʻuhinga fakafilosofa ʻi Kolinitō, ke fakaʻikaiʻaki ʻa e tui ki he moʻui taʻengata. Ke hanga ʻe Paula ʻo holoholoʻi ʻaki ʻa e mafi ʻo e ʻOtua ʻikai kau ai ha ʻuhinga. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ko ia pē ʻoku ne fai ʻa e foaki moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ha ʻuhinga ke makatuʻunga ai ha fakamaau ha tangata ki he ʻalunga ʻo e kakai fili ʻa e ʻOtua. ʻI he pongipongi ni, Faifekau Kiola Fangalahi, he ʻikai te ke ngalo. Tau manatu ki he meʻa fakaʻeiki ni, lahi hono tālanga ʻo e manatu ki he Faifekau Kiola Fangalahi, ʻo aʻu mai ki hono hisitōlia. Ka fakamāpopo mai e ngaahi talanoa ʻaneafi, ʻa e kau faifekau, ʻa e uitou, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e kakai ʻo e siasi. Ko ʻenau manatu ki he faifekau ni. Ko e manatu, ko e sio ʻa e ʻatamai hūfanga he fakatapu ki ha ʻīmisi ʻoku maʻali he kuohili. Pea ʻoku manatu ki ai. Pea ʻoku fakalea he taimi ʻe niʻihi, ko e manatu melie, ʻo tatau ai pē, ʻe kei maʻali, ko e ʻīmisi pē ʻoku maʻali. Ko e pongipongi ni ʻoku kehe ʻa e folofola ʻo e pongipongi ni. He ʻikai te ke ngalo ʻi heʻeku manatu. He ko e manatu ʻa e ʻOtua ia, ko e ngāue mai. Ko e ngāue mai he taimi lolotonga. ʻIkai ʻatā mo ʻetau manatu, ko e sio ki he ʻīmisi ʻo e fakatātā. Taumuʻa te tau toe puke mai ʻa Keola ko eni toka ia ko eni. Ka ko e talanoa ʻa e ʻOtua, ko ʻene manatu mai, ko ʻene ʻaʻahi mai. Lea ki ai Saame vahe 8. Ko e hā e tangata? Ko e hā e tangata ke manatu mai kiate ia? Ko e hā e tangata kuo kafo fuoloa, kuo lavea ʻa ʻene taʻetokanga, pea kuo tokoto taʻe ʻi ai hano ʻuhinga? Ko e hā e tangata ko hoʻo manatu ki ai, ko hoʻo ʻaʻahi mai? Pea ko hoʻo ʻaʻahi mai, kuo lea ki ai e kau faifekau ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo ne hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ʻaʻahi mai he loto fale ʻo e kolosi ke fakafaingamālieʻi ʻa e kafo mo e liʻekina. Folofola pongipongi ni, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai mangalo. ʻOku ʻikai mangalo koe ʻi he manatu ʻa e ʻOtua, he ʻoku ne ngāue mai. Ko e lea ia Saame 90 veesi 4. Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai hangē pē ko ʻanenai. Naʻa faifai pea te valea ha sio ha ʻatamai ha tangata fakateolosia pe fakafilosofia ki ha ngaahi ʻīmisi ʻo e manatu. Ka ko e ʻOtua ia, taʻu ʻe afe hangē pē ko ʻanenai. Ko e tokoto ko eni ʻoku fai he faifekau ni, ko e tokoto he nima ʻo e kaliloa. Naʻa ne hanga ia ʻo moemoeʻi he taʻu eni 55 mo e ngaahi māhina. Ko e manatu ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻofongi mai he Saame 90, mo e Saame vahe 8 veesi 4 hangē ko ia ʻoku ou lave ki ai. Ko e hā e tangata ke manatu kiate ia? Ka siʻetau lau, ko e lau noa pē, ko e manatu noa pē ki ha ʻīmisi ʻoku māʻali hotau ʻatamai. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava puke ʻa e koloa ko ia. Ko e ʻOtua pē taha. Ko ʻene manatu ʻaʻana, ko e ʻaʻahi mai, ko e taufetuku mai. Ko e ʻuhinga ia e moʻui taʻengata, ko e ʻaʻahi mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke ne fakakoloaʻi ʻene sevāniti ʻi he loto fale ʻo taimi. Pea ne ʻave ʻa ʻene koloa. Ko e ʻaʻahi mai ia e manatu ʻa e ʻOtua. Kuo lea ki ai e kosipeli he ngaahi folofola. Te u toe foki mai ʻo ʻave ʻeku koloa. Ko e pongipongi ni ʻoku fakatoka tuʻamelie ʻo e feohiʻanga ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e sevāniti ko eni, ko e faifekau ko Keola Fangalahi, naʻa ne tauhi ʻene tui totonu, naʻa ne hoko ko e sevāniti ʻio ʻeiki ʻi hono tuʻunga malanga. Naʻa ne hoko ʻo ʻio ʻeiki ʻi hono tuʻunga sētuata. Naʻa ne hoko ʻo ʻio ʻeiki ʻi hono tuʻunga fakamafai. Pea naʻa ne hoko ʻo ʻio ʻeiki ʻi hono tuʻunga faifekau. ʻO aʻu ki heʻene tali ui he pongipongi ni. He tala e folofola pongipongi ni, heʻikai te ke ngalo. Ko e pehē ai ke ke ngalo, Faifekau Keola Fangalahi. He ko e mafihunga ʻa e taimi naʻe ʻi he ʻOtua pē ia. Naʻe ʻikai ke ʻi he ʻuhinga ʻo e mafai ʻo e sio ʻa e tangata, ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻoku ne talangofua kiate ia. Fakafetaʻiʻanga ia he pongipongi ni. Hoko e tui ʻa e sevāniti ni. Hangē ko e lau ko ia e folofola ʻo e pongipongi ni. Kuo u tā koe ʻi hoku ʻaofinima. Pea ʻoku lea ki ai ʻa e folofola ni, ko e ʻulungaanga ia ʻo e kau Siu, ʻo e kau pekia pea nau hanga ʻo tohi ʻi honau ʻaofinima ʻa e hingoa pe fakatātā ke manatu ki ai ʻo hangē ha ring. Manatu taʻemotu. Lea ko ē ʻoku fai ʻe he folofola. Kuo u tā koe ʻi hoku ʻaofinima. Pea lea ki ai ʻa e punake, te ne fufū koe hono ʻaofinima. Pea ko e kolo malu ia ʻa e faifekau ni, ko e ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Lolotonga ʻene fononga vaʻa hala faingataʻa, fakafetaʻi kuo fufū ʻe he ʻOtua ʻa ʻene tui totonu. Ko hono ʻā malu ia hangē ko ia ko hotau ngaahi ʻapi. Ngaahi moeʻā ke maluʻi ʻaki ʻa e fale. Talanoa e folofola, kuo hoko hoʻo tui mo hoʻo ngāue ke u hanga ʻo tā koe ʻi hoku ʻaofinima hoʻo tōnunga. Ka kuo hoko hoʻo tui mo hoʻo ngāue, ko e ʻā malu ia ʻoku mau feʻao maʻu pē. Faifekau Kiola Fangalahi. Mālie ʻa e fofola ho fala he pongipongi ni. Ka mau mata meʻa tou feiva he feʻunu kuo molū pehē ʻa hono ouau tatau ke fai ai ʻa e tālanga ʻo e pilikimi ʻoku mau fai. Fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga he pongipongi ni. Faifekau Kiola Fangalahi, ko e lau ʻa e kakai faingataʻaʻia, kuo liʻaki kinautolu ʻe Sihova. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai ngalo ʻene kakai fili. Fekau e malanga pongipongi ni, uitou, fāmili mo e siasi, nofo maʻu ā ʻia Sihova ʻetau tui. ʻĒmeni. Folofola ʻi he fakaʻosi ʻetau malanga fakaʻeiki he pongipongi ni, ko e 549. 549, mou meʻa ke tau hiva. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ne ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai ha lahi he faingofua. Ka ai ha ofi mai ko e ofi ki he afi. Kehe ke u lave ai kiate koe. loto maʻa ʻe Siopau ki ho fofonga loto tatau. ʻE Sīsū ngāue mai ke u tafe sinoʻi vai kiate koe. Lau ʻoku taki taha hono kolosi, pea ko hono hala ʻe fakaohi. Hoku kolosi ē ke u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Fakakakato ai ʻa e ngaahi polokalama ʻoku tatali mei ai ki he faifekau ni. Mahino ko e faitoka pē ko ia, ʻoku maheni ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Losena, pea mo ʻAne Fangalahi, ʻoku ou ʻamanaki pē te tau ʻi ai, pea mo e polokalama ko eni, te tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻo ʻunu mai ki heʻetau polokalama ko eni. Fakahaʻele ʻetau Fisiola. ʻIo, ʻalu. Tau tuku ki malaʻe, tali. Mālō.